Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taskar Bincike. Yau mun kawo muku labarin wani sojan gona wanda ya shiga hannun sojojin Najeriya. Ku biyo mu don ganin yadda ta ƙare da wannan sojan gona a hannun sojojin Najeriya, don ganin yaya suka kwashe da shi. Ku biyo mu ku ga yadda ta kaya. Another one. Wire lose his belt. Let's see. His incantation no pass our own. No, no, no. RSA, don't hit him. Don't hit him. What the fuck? I said this man don tey for this business. I swear this man don tey. No, Oga, camera, make the camera. No, no, he's on camera, don't worry. Oga, come back. Oga, come back. Oga, come back. Off that camera. Oga, come the back. Oga, come the back. Wait now, wait. No, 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 Give me that knife. Give me that knife. Okay, him took am inside. Hey, man. Hey, Kamilu, Come on, your hand. If I see any soldier for this place, I'll punish you. You are not going anywhere. Gently, for, Oh, yeah, get cover up. Kamilu. Lima one, gently. Kamilu. Get cover them up now. Get cover them up. Be careful with your hand. See, this one don tey now. Don tey now. This one don tey. Don tey when they do this. I see that 400 something, 50 na carry am. No, no, don't worry. Let them just, so that you no naked him. Come on. This boy. Now, corporal, go and cover everybody up there now. Kamilu, Kamilu, cover them. Kamilu, all of them, come on, come on. Come on, your hand. You might feel like, no matter how you do this work, you must enter. 99 days for the thief. You go and give Boko Haram this thing so that they will come and attack us in this camp. Don't worry. God pass you. When we shall company wey dey pack, na him now. See, all these ones don tey. Look at us. Na those one, this one now, they don rot. See. What we dey find?